Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Bayu Laksana. Pada kali ini saya akan membahas obat Ambroxol HCl untuk mengobati batuk berdahak. Oke teman-temanku semua, di depan saya sudah ada Mucos Ambroxol HCl ya, hidrochloride. Jadi obat ini berfungsi untuk mengeluarkan dahak ketika batuk atau terserang flu. Jadi sistem kerjanya mengeluarkan dahak agar saluran pernafasan menjadi lega dan nyaman ya, tidak merasakan sesak seperti itu. Mucos sendiri diproduksi oleh Meprovram ya, Bandung, Indonesia. Sebaiknya disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan terlindung dari cahaya sinar matahari langsung, dan dapat stabil ya ketika sudah dibuka hingga 6 bulan. Jadi bagi Anda yang sedang merasakan batuk dan merasa banyak lendir di sekitar kerongkongan, Anda bisa mencoba Mucos ya, yang mengandung Ambroxol HCl. Jadi tiap 5 ml itu mengandung 15 mg ya Ambroxol HCl. Sebaiknya obat ini diminum setelah makan. Kocok dahulu ya agar tercampur merata. Lalu untuk dosisnya sendiri adalah kurang dari 2 tahun, sekitar 2,5 ml ya, 2 kali sehari. 2-6 tahun 2,5 ml 3 kali sehari. 6-12 tahun 5 ml 2-3 kali sehari. Nah, dan di atas 12 tahun 10 ml 2 kali sehari. Obat ini cukup ampuh ya ketika terserang flu, kemudian disertai batuk, akan cepat mengeluarkan dahak ya, sehingga nafas menjadi lega dan terasa nyaman, sehingga batuk akan berkurang ya, rasa gatal, rasa kurang nyaman di tenggorokan akan cepat berkurang, sehingga batuk cepat terreda. Oke, itu dulu ya review kali ini tentang obat Mucos yang mengandung Ambroxol HCl ya. Semoga info tadi bermanfaat. Bagi Anda yang belum subscribe, jangan lupa subscribe channel Bayu Laksana. Semoga info tadi bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.